Ашижир хумчхан зирзнагазум яхбит яхай убри намадана хара абра қойо ашкунча я то и на то халаге я разник адырра шахтот в пятницу нам в любом случае надо будет собраться. Сессия парламента, важнейший вопрос. В любом случае. Вот здесь мы выстояли до конца. И там тоже так же до конца надо выстоять, братцы. Вы, Абракан Игас, убриги нацистина, Ачкунчаирфис, убриги нацистина, Сергей Ишхарста, Хуб, Абра и голос, а машина нукцейша, а товара сгоз, ус мрак зма загиз, абапса, хайлушка харге, хара, шарей, харей, хадскна хов. Шуч хараха, шурпшу зейта и табуб хашахот. Спасибо вам всем за терпение. Спасибо. Громче нам يوست دوكسو خرا اچ خرا سنيه خرا اي خد ولا اي خرا اي زلزله موقع اوست دوكور اسكوس وريفون دي تبوك خرا برا انتليجنس خيط كلا بريوكو يا خيشتي خارجيه خمس شغلات يكون كل دام باي كولر شديد من باغا خيتي ويبش مواي خريش فجر كل باغا وبرتس الكارو يزني يا خجي أمرا كل قلوب يا خا يا شو كشزان أقدر يعشق يزان تبو بشاف يا خي نركنا على الزارة خدا حب خيشتو برامج تحديث كشراني قوس وي خارجي يحل شغلة أخلق شرحته أشجرك بأحصد وجه أرخبانا جرجي أركشته أكيد خيرنا بأحصد وبريقم بزيجي حاجة بحترم دشزنك يجا يوداو زرقيا حيدقل أنا بريوس أتوقع نزي نسكح قلت خلبانا قرصنا بزير حزاش أسعد خبرزة أتريوم أي بابوت ساعة 5 вечера. Саат Хбарза Атриум Виктория Хауш Бра Айзот 17 часов. А Хауш Джонас Артачкунча Азпшу Абра Амику Вокзал Явский. Я захапшип нас табук Ахар Зургалап Хаздыров. Ахар. Абра Гумыстан